Joto Bru khupor nai tongnai rao no phai kaham, aini mung khe bo Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel. Khe tini ni bo video chung tini ni khupor thaiha thai ni khnalai na, nrao joto no video pai nai mani bo panda wo ma kabo ou. Tini ni bo video chung tini ni khupor thaiha thai ni taoh wo chih khnalai na, khe taoh wo bodei khe khupor phai ou, bo Sri Lanka ni ching yo, Sri Lanka wo, bo Sri Lanka ni Hambantota port wo, bo China ni spy ship rong ktor khe ongnaima naisurnaima rong. Abo rong phainaima no tui ye taoh wo Sri Lanka bai khe bo China rao no sa yag ha, taoh wo nrao ni bo rong ktor khe naima no bo chini Hambantota port wo ma tui nai ya, nrao ma bathaoh ri nai ya, are hing ye sa yag ha. Khe bo joto ongmo chini Indian government bai khe Sri Lanka ni sahka wo asuh pressure yagmo ni baoh ye taoh wo Sri Lanka bodei khe sa ha. Khe taoh wo Sri Lanka ni bo Hambantota port wo rong ktor khe naima abo tre dai di le phai nai ya. Khe bodei khe se khupor phai ou, chini India ni baoh panda wo betha khe khupor kaham are hing ye chung hingmai ou. Akhe chini India Sri Lanka haktor no asuh rangkhau poicha ni deing yo tini nangkhruh hoih ye, asuh skang ching yo chini India nangkhruh hoihmo ni result mai mi are phano chung hingmai ou. Khe bodei khe se, khe taoh wo chung tini ni tre thaiha khupor khnalai phi na, bo khe bo Russia ni keha scientist, abo scientist no taoh wo Russia ni government se arrest khe mi rom mi bodei khe khupor phai ou. Bo scientist ni mung khe bo Shipyuk hing yag ou. Bo bung, bo Russia ni hypersonic missile snam khouh thing yo, aro wo pho bung maising yag ou are hing ye sa yag ou. Bodei khe keha scientist kaham no taoh wo Russia rommo khe tma mi hing khe, bo hypersonic missile snam thing yo, aro wo ni information rao no leak khe mi are hing ye bo scientist no rommo mi sei. Bo scientist betha khe bung hypersonic missile snam khouh thing yo bung betha khe bini role tong ou are hing ye sa yag ou. Khe bung bo bini brao ni hypersonic missile snammo brekhe brekhe snam abo rao no China no abo information ri hoih mi are hing ye khupor phai ou. Abo hing ye bung no rommo no. Khe taoh wo bo bosi yo sroh bodei khe Russia ni scientist kaham kaham romanaima sroh bo bai khe khrouhtham kaha. Bo ni skang wo romanaima scientist rao ni mmung rao khe Dmitry Kolker hing yag ou, akhe tre keha khe bo Anthony Maslov hing yagnaiha. Bo scientist rao no pho brao ni hypersonic missile snam khouh thing yo, bo abo snam khouhmo ni information abo no China no ri hoih mi hing ye no romma ou. Khe bodei khe se China bai bo Russia ni bsing yo kthalai phi ye tongphi pho, brao bo China rao no brao ni hypersonic missile snammo ni information le Russia pho ri ni mchu ya ong ye tong ou. Khe bo information ri hoihmo sasu tini anta somai ongmo ni bai se bo scientist rao no romma ye tong ou. Bodei khe scientist rao romamo bo, bosi yo sroh khrouhtham kaha are hing ye khupor phai ou. Akhe tini ni tre thaiha khupor taoh wo chung khnalai na. Bo khe bo chini Tripura hathái ni khupor no sisa khnalai na. Bo thanngnai Sokra sal, Friday wo bo chini Tripura wo blung brouh khrouhdouh bo chini Tripura police ni buskang wo surrender ri mi NLFT ni are hing ye khupor phai ou, Biswamohan faction ni are hing ye khupor phai ou. Khe boro wo khrouhbroi khe main blung brouh, akhe tre kenoi khe bo tini tuithenai rao bodei khe khupor phai ou. Abo blung brouh ni mmung rao khe bo, sa yagmo khe, Umesh Koloi hing ou, keha ni mmung khe, akhe tre keha ni mmung khe bo Victor Jamatia, akhe tre keha ni mmung khe bo, Phonijoi Reang. Akhe tre keha ni mmung khe bo Uttom Kishore Jamatia. Bo khrouhbroi khe main blung brouh, akhe abo rao no pal rinai khe bo tre kenoi tuithenai rao. Abo rao ni mmung khe bo, Surjo Kishore Jamatia, akhe tre keha khe bo Brojendro Reang. Bo brao khe bo tuithenai ba pal khe ye lama phnuhnai rao. Bo brao khrouhdouh surrender ri ha, tini slái pathor gbangma, Tripura police ni yak wo yaphaih ye no are hing ye khupor phai ou. Khe bo brao khe Bangladesh ni ching yo khaihpai ye phainai rao blung brouh are hing ye khupor phai ou. Bo 21st July, boro se Bangladesh ni ching yo chini Tripura wo hahphai ou, Dhalai district dei khe, bo Ganganagar dei khe phai mi are hing ye khupor phai ou. Khe tini ni tre thaiha khupor taoh wo chung uchih khnalai na. Khe bo khupor khe chini India ni bo fighter jet, bo Tejas hing ye ma. Bo Tejas taoh wo chini India snam khouhmo bo fighter jet juddho biman bo no tre tre ha ktor rao pho betha khe khatong ye tong ou are hing ye khupor phai ou. Khe bo khatongnai rao ni bsing yo USA rao pho no tong ou, Australia, abo ni Indonesia, Egypt, Malaysia, bodei khe ma ha ktor ktor rao bo taoh wo chini India snammo bo Tejas bo no khatongpai ye tong mi are hing ye khupor phai ou. Khe bo no tui ye buskang ni sal rao wo chini India bo Tejas aircraft bo no tre ha ktor rao no phalkhouh nai pho no tong ou. Khe chini India pho bodei khe bo fighter jet rao phalkhouh ye thanngmai khe bo ni deing yo gbangma rangkhau poicha juga mai ni tong ou. Khe bodei khe se khupor phai ou. Akhe bo ni bsing yo bo Malaysia le already bo Tejas fighter jet khongchi chai bo chini India ni bsing yo pai naima no bo panda wo short list khe pai ha are hing ye khupor phai ou. Khe bodei khe se, akhe taoh wo chung tini ni tre thaiha khupor khnalai na, bo khe bo taoh wo chung joto si tong ou. Ukraine bai Russia ni bsing pho no ron onglai ye tong ou, ron onglaimo thaohlai ya khou, akhe ro wo salboi sal se ro wo Ukraine ni brouh pho thoi ou, akhe Russia ni brouh pho thoi ou ong ye tong ou, akhe jang tre kha akhe bu jang China bai Taiwan ni bsing yo ron onglai toi onglai toi bo Taiwan ni samsamo kakting ye China rao brao kaulai snungpai ye tong ou. Abo kaulai snungmo khe tini bo kaukti sal wo no bo China rao brao mthaoh naima kau, arpho taoh wo jora thaoh ya khou, khe brao tini brao ni jongil ulthu rao no uchih pherao ye lahoih ye de thanngphi no China rao pho, bo no chung khupor phai khe ang nrao no sa ye khnari nai. Khe bodei khe se zaga zaga wo ron onglai tei onglai tei ongmo bai, akhe ron onglai ye tongmo bai khe ong ye tongmo ni bser wo tre keha khupor phaimo khe jang Middle East wo ro Israel bai Gaza Strip ni bsing yo uchih taoh wo kaulaimo ni khupor phai ou. Bo thanngnai souhkra sal wo nching yo Israel bai Gaza Strip ni bsing yo kaulai ha, akhe taoh wo krungri ye tini bo kaukti sal krungri ye bo Israel ni sahka wo bo Gaza Strip nching yo rocket kauhoih yagmo se, rocket bthai sroh se 450, 410, 450 rocket kauhoih yag ha are hing ye Israel ni military rao khe sakhlai ye khnari ou. Khe boro wo bo Israel ni Iron Dome tongsaomo ni bo ye se Israel wo mungha mungha brouh le mungha pho ong ya, ksa ksu pho ong ya, arpho brouh khrouhnoi khe tini sisa ksa ong thanng ha, arpho no sisa se are hing ye khupor phai ou, minor injury ong mi hing ye. Khe bodei khe se bo Israel bai Gaza Strip bsing yo uchih tongphlalai ye kaulai saphi nang kha. Khe bo kaulaimo khe bo thanngnai souhkra sal wo boro wo brekhe kaulai saphi ye thanng hing khe, boro wo khe bo Palestine rao ni keha blung brouh bthu, abo blung brouh bthu ni mmung khe Palestinian Islamic Jihadi. Bo blung brouh bthu ni keha houhgra no Israel rao brao rom hoih mi. Khe abo rom pai khe bo Palestinian Islamic Jihadi ni houhgra no rom ye Israel rao kau sung khe brao gbangma information mai ha. Israel ni sahka wo bo brao ni, bo blung brouh group brao muisancha ni khe tongmo brao ni plan rao sikhouh yag khe Israel rao abo no sisao ye brao information mai khe brao bo Gaza Strip no bo blung brouh rao tongmo zaga wo brao skang thanng ye air strike khe ha, brao skang missile bai khe kaugrum ye hoih ha. Khe abo kaugrumo ni yakgu wo khe Israel ni sahka wo betha khe rocket rao bai khe kau hoih yag mi sei. Khe boro wo taoh wo ni jora wo brouh sroh thoimo se tini khrouh kholpheh skuh thoi ha are hing khupor phai ou. Abo ni bsing yo broi chrai rao pho no maising yag ou, bodei khe khupor phai ou. Akhe bo Palestinian Islamic Jihadi ni bo blung brouh bthu ni commander bo pho no thoi ha, bo Khaled Mansour hing ye nai ha, bodei khe khupor phai ou. Israel rao brao air strike khe thing yo thoi mi. Khe bodei khe se bo Israel bai Gaza Strip ni bsing yo uchih tongphlalai ye ron onglai saphi ha. Khe nai di, bo Israel bai Gaza Strip ni bsing yo juh ha ni se tongphlalai ye kaulai ou, rocket bai sroh se kaulai ou, brao le kaulai khe. Bo thanngnai bosi, bosi saisi ni, bosi kholpheh ama bosi yo pho bo Gaza Strip bai Israel ni bsing yo ron onglai ou, salchi san bo ye 11 day war ong ou. Boro wo Gaza Strip ni gbangma brouh thoi ha Palestine rao. Arpho boro wo Israel rao bai uchih taoh wo uchih ron onglai saphi nang kha. Khe skang phuh wo bo 11 day war ong phuh wo le bo Gaza Strip ni blung brouh bthu Hamas, Hamas bai Israel ni bsing yo se ron onglai ou. Akhe taoh wo ron onglai ye tongmo, taoh wo kaulai grum ye tongmo khe bo khe bo Palestinian Islamic Jihadi, bo blung brouh bai Israel rao. Khe bodei khe se Gaza Strip wo Palestine ni blong brouh mthu pho no gbangma tong ou. Bodei khe abo ni bsing yo pho pah slái ktorthaoh khe ong ye tongnai khe Hamas sei, bo thanngnai bosi yo Israel bai bo Hamas ni bsing yo kaulaimo. Khe taoh wo kaulainai rao le bo Hamas suh le blong brouh mthu tor ya, arphuh no boro wo nai di, brao thing pho rocket sroh bangmo se Israel no asuh rocket bangma bai khe kau hoih ye tong ou. Khe bodei khe se bo Middle East wo pho uchih tongphlalai phi ha Israel bai Gaza Strip, bo Palestine rao ni bsing yo. Khe bodei khe khupor phai ou. Khe boro wo brouh thoinai khebu khrouh kholpheh skuh thoi ha, broi chrai pho no maising yag ha. Boro wo Israel rao kau hoih thing de thoi ha, akhe bo Palestine rao brao ni rocket baoh de thoi ha, abo no uang khe srai khe tini sikhouhmai ya. Israel rao khebu sa ou brao ni rocket bai se brao rocket kraimo yo thoi mi sei, akhe jang Palestine rao khebu sa ou bo Israel rao ni rocket bai khe broi chrai thoi mi, civilian pho thoi mi, are hing ye saphi ye tong ou. Khe bodei khe se khupor phai ou. Khe tini yo ang bo nrao no khupor thaiha thainoi sai khnarimo, nrao mchisuh yangmo rao tong khe tola wo comment section wo comment khe sa di. Akhe taoh wo jora bo video no like ri ya khong khe keha like ri di, tola wo je maha comment rao pho no khe di, nrao ni comment, nrao ni like rao no khe sang pho bodei khe hama rao ni khupor sai khnarima khabacha ou.